tökum núna smá beigju frá í raun þessu vanilla javascript eins og var oft kallað bara javascript og javascript í vafra og dommið og án nokkura viðbúta en að þegar við höfum í raun verið að nota þessi linting tól HTML validatorinn CSS validatorinn hjá Jigsaw og hérna stælinn þá alveg þess verið að skoða eitthvað svona, ekki eitthvað til svona fyrir javascript og jú, það vissulega til og það ESLint ESLint í raun svona þessi litter sem við notum en þetta kemur allt frá í raun tóli sem var skrifað hérna fyrir mörgum árum síðan af Douglas Crockford sem var mikill gaf út nokkra bækur og bjó til gerir greinar hann skilgreindi JSON gagnaformatið og hann sem gaf út JSLint og það var þá í raun bara leið fyrir hann eða til þess að lagfara villur í sínum kóðu eins og hann skrifaði og þetta svipar aðeins til eins og kveikja á þessu strict mode sem við skoðum í semstu viku en í raun mjög strangt og mjög lítið hægt að breyta öllum reglum og þetta í raun aðgengilegt í gegnum svona bara þú gast keyrt javascript kóðan í gegnum þetta og þá gastu í raun komið staði hvort að þú væri raun að gera rétt með við þessar fórsendur eða ekki hérna einhverjar instructions of how javascript works by Douglas Crockford þetta einhver auðlýsing fyrir bók sem hann á og þetta eru allir með hugleikarnir þannig að þetta eru mjög þetta mjög hérna, unforgiving þannig að bara fyrir þess að þetta dæmi þá held ég að sé einhverjar 6 eða 7 villur þá þetta eru að vera líta svona út og það hérna þá nota tabs þá að nota þennan breysistæl þá að nota og það eru svona alls konar svona tektúru sem að maður ekkert endilega sammála og fólk fóru að nota þetta bara ok, við erum búin að nota þetta en ég vil að láta þetta fitta við okkar kóðastíla við fengum annað sem heit JS Hint og síðan var það svona líka svolítið svona strikt þegar komu nýjar útgáfur með nýjum syntax þá stuttuð ekki og það gekk illa og tók langa tíma þannig til að koma ESLint og þetta mest notaði javascript linturinn í dag og svo sem við munum nota og hann var einu skrifaður þetta verkefni var skrifað með það í huga bara eitthvað við fordunumálið mun halda áfram að breytast þannig að við slum bara skrifa þetta allt með bara svona stuðning fyrir plugins þannig að við getum í raun bara verið með fullt á svona stuðan sem getum pluggað inn ákveðni hegðan og með því í raun brugðist hratt við öllum breytingum og jafnvel í raun fólk getur skrifað sér einn plugin og getur gefið það út þannig að ég get alveg stillt þessu niður í bara ég veit alltaf að það séu tvö bil eftir að ég hef með breytu sem heitir þetta hefur gildi sem eitthvað af þessu þú getur bara, þetta allt stutt bara ef þú hefur þolinmæðin í að búa til pluginu fyrir það og svo ertu með þess að fullta reglum sem koma í grunninn en síðan ertu með fullta af líka ykkur svona best practices og þetta svipað á með stælind að þetta hægt að stilla með svona RC-skrá í rótin á verkefninu en þegar við setjum þetta upp þá er þetta sett upp í gegnum hérna í gegnum NPM og við búum til þessa config-skrá með því að kera ESLint init en þá ESLint í global scope hjá okkur en þá hægt núna það sem þeir eru búin að prófa að notið hérna scripts, þá getum við notað NPX sem keirir í raun forrið sem er uppsett með NPM innan verkefnis án þess að keirir setja þau upp í global og þá í raun hægt að lesa meir NPX hérna en þetta mjög sniðugt og getur verið hægt að nota þessi raun að bootstrapa svona verkefnum mjög hratt þannig að maður sér hægt allir sem ætlar að nota Create React App sem að ef að þið viljið fara fikt í því núna eftir að þið klára þennan áfanga áður en þið komið í F42 þá í raun uppsetningin á Create React App bara kerðu NPX þessa skipun og þá bara búf, það komið React App grunnverkefni fyrir þið þess að vinni en já, við sem sagt keirum þetta init svörum spurningum það hvernig við viljum nota ESLint og veljum okkur að staðla við ætlum að fylgja Airbnb javascript stælgætinu þetta var svona fyrsta og best viðhaldast eitt af best viðhaldnasta já, búið að viðhalda þið vel í gegnum árin kom sér þetta, já frá Airbnb á svona tíma og þá bara við skrifum hlutina svona út af því að það gott og þá kemur ástæðina fyrir því okkur það gott
þannig að það svona það eru ástæður fyrir því að hlutinir eru svona og gott að skoða og raun sjá af hverju hverjar þær eru. Þannig að þá raun fáum við einhvern veginn eitthvað svona. Þetta raun bara alveg að minnsta sem hægt að gera. En síðan setjum við upp raun test, notum test lykilinn í scripts í package.json núna. Þá gerum við svona. Þá þetta raun keyra og skoða allar JavaScript skrár í rótinni og öllum möppum þar undir. Þá raun test og start raun svona galdra skipanir í package.json sem npm þekkir og keyrir þá án þess að hafa run. Þannig að npm test keyrir eins og þú hefur sett npm run test og sama með start. En síðan viljum við líka láta vita þess að ESLint vita við sem að vinna í Vavra og þá segir ESLint hérna ok, þú ert með window, þú ert með document, þú ert með þessi föll og þessu og svona og við bætum því við í ESLint RC og svo getum við líka átt við einhverja reglur sérstaklega en þá endum við með eitthvað sem lítur svona út þetta breytist bara ári frá ár þannig að þetta eins og það bara núna í dag getur verið öðruvísi eftir mánuð En svo getum við, þegar við erum að vinna með þetta, getum við slökkt á reglum eins og með stælit. Þá getum við slökkt á bara í öllri skráni eða í einhverju ákveðni línu. Þá getum við bæði bara slökkt á fyrir línuna eða á reglu fyrir línuna. En yfirleitt ættum við bara laga villuna. En stundum þetta bara eitthvað villa sem við bara eitthvað, ok, þetta bara vera stúpid, slum bara slökka á þessu. Og þá vitum við inn af hverju við erum að slökka á þessu. Þetta er sættum ESLint, þannig að nú ætlum við að taka dæmi hérna frá því fyrir tveimur árum og setja upp ESLint í því. Þannig að hoppum þangað.